Wénten uger-ugernyane sakadi ritatkala nenun mangdane anutin galah utawi ala ayu dewasa ring Desa Tenganan saha nenten dados kamargiang ritatkala ngenjekin rahina upacara adat ring desa. Tenun ring Desa Tenganan ngawigunayang piranti sane ketahnyane malakar saking taru miwah tiing. Soroh mesin tenun sane kawigunayang, tenun gendongan, sane ngandelang kawentenan angga penenun antuk ngatur benang lungsi. Wenten sawatara piranti sane kawigunayang, inggih punika pepulayan, apitan sane malakar saking uyung, tulek utawi sumpil sane malakar saking pukpuk, belida sane malakar saking les celagi, guum malakar saking tinjih, pelumpungan saking tiing tamblang, peleletan saking uyung, taktak saking pupung, pengekean saking tulang kebo, miwah tunjak saking tiing. Bahan sane kaanggen, ketahnyane nganggen benang katun saking kapas, nanging ketah kramane numbas saking krama ring Nusa Penida, taler antuk pewarnannyane. Tenun gringsing, rumasuk tenun double ikat, sane wantah sida kapanggih ring tetiga negara, Jepang, India, miwah Indonesia, inggih punika ring Desa Tenganan Pegringsingan, Karangasem, Bali. Seperti saya sangat yakin, salah satu contoh untuk pelestarian daripada kain geringsing, kami sangat yakin dan seyakinnya, dan kain geringsing itu tidak akan pernah punah di Tenganan. Kenapa? Karena kami wajib pakai kain itu. Dan wajib kami bisa bikin. Sehingga di dalam proses upacara, dalam salah satu perkawinan, upacara akil balig, itu selalu diingatkan untuk proses-proses kain geringsing itu sendiri. Tentang kain geringsing, karena dalam kain geringsing itu, kain geringsing berasal dari kata gering dan sing. Gering itu sakit, sing tidak. Tetapi bukan sebodoh itu tidak sakit. Ketika orang memakai geringsing mereka tidak sakit, enggak. Tetapi apa yang terkandung di dalam kain geringsing itu ada tiga warna. Merah, hitam, putih. Kalau kita kaitkan dengan agama Hindu, Brahma, Wisnu, Siwa. Dan kalau kita kaitkan dengan unsurnya, air, api, angin. Sehingga ketika kita bisa menjaga tiga unsur itu dalam tubuh kita, kita yakin kita akan sehat. Gitu. Tenun gringsing kabuatang pisan ring sajeroning kauripan krama Tenganan, mawinan tenun dados bahan sane kapatutang, sane pacang kaanggen sarana ring sajeroning pamargin upacara agama, wiadin adat. Inggihan motif gringsing sakadi motif lubeng, cecempaka, wayang putri, wayang kebo, cemplong, 24 isi, tali dandan, batung tuung, enjekan siap, dingding sigading, dingding ai, sitan pegek, miwah teteledan. Ketahnyane ring kain gringsing nganggen tetiga warni, barak, selem miwah putih, sane kapracaya pinaka cihna Trisakti. Kain tenun inucap kaanggen olih kramane ring upacara agama wiadin adat, ring acara pawiwahan wiadin misata utawi matamba. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, silih tunggil pangupaya sane kantun raja kamargiang ring sajeroning nglestariang tur nguripang sastra Bali, utamanyane majeng yowanane, inggih punika nglintangin pacentokan sastra. Pamargin inucap sida nyayobin wimbakara nyurat, mapidarta wiadin mageguritan sane sampun muatang regenerasi ring tengahing krama Bali. Malarapan pacentokan sakadi nyurat, mageguritan miwah pidarta basa Bali, sapisanan pinaka jalaran nangiang manah yowana Bali antuk tresna tur nglestariang tetamian leluhur sane sampun muatang regenerasi ring tengahing aab jagat sakadi mangkin. Daging-daging tetuek, sesuluh urip, sane dados bantang nyastra inucap, pinaka tuntunan majeng krama sane patut kauningin, katelebang, saha kalimbakang antuk nampenin pakibeh jagat, tios sida kapanggih ring padesanan, banjar, sekolah, saking pacentokan sastra, taler sampun raja kamargiang olih mahasiswa sastra Bali ring Universitas Udayana. Ring pamarginnyane, taler ngunggahang uger-uger tata cara miwah tembang sane kadadosang lomba. Peserta untuk lomba nyurat lontar sebanyak 80 peserta yang dibagi atas dua kategori, yaitu putra sebanyak 25 peserta dan putri sebanyak 55 peserta. Lalu pada geguritan kami mendapatkan sebanyak 18 pasang peserta yang di antaranya dibagi lagi menjadi dua kategori, yang putri sebanyak 10 pasang peserta dan yang putra sebanyak delapan pasang peserta. Kami sangat berharap semoga kegiatan kami ini dapat memberikan wadah kepada adik-adik dan generasi muda yang memiliki minat dan bakat dalam bidang bahasa, sastra, dan aksara Bali, supaya mereka dapat mengembangkan diri mereka menjadi lebih baik lagi. Tios punika, para pamilet sane rauh saking wewidangan sajebag Bali taler kadaut tur gegiras antuk ngamiletin pacentokan, sakadi pacentokan nyurat lontar, inggihan kawagedan sane sampun kaplajahin ring keluarga, sida sayan katincapang malih risampun polih tuntunan saking guru ring sekolah. Tiang belajar nyurat sejak dari SD. Nika pertama diajarkan oleh ibu saya, kemudian pas di sekolah diajarin oleh guru saya. Sekolah tempatnya belajar, jadi para pembina yang sedang membimbing saya di sekolah itu membantu dari melatih teknik bentuk tulisan, kemudian untuk saat ini mengikuti lomba, para guru juga mensupport saya dengan memberikan sebuah lontar untuk media saya berlatih. Asapunika taler, ring kawentenan sekolah wiadin universitas sane dados genah mlajah sastra Bali, kauningin kawentenannyane kantun dedeg. Yadiastun, wilangannyane naenin tedun. Nanging, nyabran warsa, mahasiswa sane kadaut ngranjing ring sastra Bali, pamekasnyane sane wenten ring Universitas Udayana, kantun mamargi becik. Tren minat anak-anak muda untuk belajar sastra Bali sebetulnya cukup stabil ya. Itu bisa dilihat dari secara formal, bisa dilihat dari banyaknya atau jumlah peserta didik di satu perguruan tinggi, khususnya di Prodi Sastra Bali, yang jumlahnya sebetulnya relatif stabil ya, walaupun ada penurunan ya, kisaran antara 20 sampai 40 lah satu kelas itu. Jadi itu memang fluktuasinya ada, itu barangkali sudah terjadi di mana-mana. Juliana, Bali TV. Indik tembok sisin Tukad Badung mangda dikelis kabecikang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Masak. Jangan telan mentah-mentah, pikir lagi masak-masak. Amidis, satu-satunya air minum kemasan yang sudah dimasak 110 derajat. Murni dan sudah dimasak. Amidis. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Sky, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian kusung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun satu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, para pedagang Peken Kumbasari marasa jejeh ring pangrauh banjir susulan wusan banjir ageng sane katampenin ring tanggal 10 September galahe lintang, sane mocolang tur ngandegang parikrama ring peken. Silih tunggil pedagang bé ring Peken Kumbasari, Wayan Mustika, marasa was-was nyabran pangrauh saba, dane maosang, yening sabahe nenten dahat ageng, kantun sida nincapang embahan toya Tukad Badung ring wewidangan Pura Beji, para pedagang majanten marasa jejeh, tur yatna-yatna sapisanan ngampilang daganganipun. Pedagang saking Karangasem inucap taler nguratiang ring kawentenan wangunan Tukad Badung sane rusak. Manut dane, tembok ring sisin tukade sane runtuh dados pamidabdab utama, toya tukade maluap kantos ka tengah peken antuk tegeh 2 meter ritatkala banjir, sane ngawinang pedagang nenten polih nyalametang daganganipun, tur mocolang kantos panyatusan yuta rupiah. Kita sebagai dagang di sini di Kumbasari tidak memiliki kewaspadaan yang lebih tinggi kalau terjadi hujan deras. Nah, seperti, apa namanya, seperti kejadian kemarin, kalau nggak salah itu 3 hari yang lalu, hujan deras sebentar saja itu air, debit air yang di bawah, terutama di Pura Beji yang di Pasar Badung itu sudah naik dan kepada pedagang yang seluruh di Kumbasari yang sudah pernah terdampak, cepat-cepat untuk membereskan dagangan dan segera pulang. Rauh mangkin, Mustika sareng para pedagang tiosan ngaptiang, mangda paiketan saking PD Peken sareng Pemerintah Kota Denpasar, digelis mapidabdab antuk mecikang saluran toya miwah wangunan ring wewidangan Tukad Badung. Dane taler ngaptiang, wenten sistem peringatan dini, saha mecikang kawentenan peken mangda nenten dangan keni banjir. Pedagang nureksain, pet prade malih kapanggih banjir, majanten sida mademang genahipun ngrereh pangupa jiwa sane sampun yusan warsa madolan ring Peken Kumbasari. Hendra, Bali TV. Indik Tukad Unda Nyansandaken, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah kaduran. Pamiarsa, kawéntenan tukad unda sané mentas ring wewidangan Pusat Kebudayaan Bali PKB Klungkung, ngawit saking bendungan Tukad Yéh Unda kantos ring Teben Kauningin Nyansandaken. Pikobet inucap kawewehin antuk kawéntenan endut kiriman saking ulu miwah luwu sané anyut ritatkala sabeh deres. Kawéntenan tukad sané sayan dakén inucap ngawinang embahan yéh tukadé nénten mamargi becik tur sayan empet. Ring pangrauh sasih saba, Désémber kantos Januari, kahanan inucap kajejehang sida ngawinang banjir, maluap kantos ring tanggul témbok pembatas normalisasi selantang Tukad Unda kantos ring wewidangan PKB. Punika mawinan, samian baga sané mapaiketan sareng pamréntah, mangdané digelis ngeruk tukad ring genah-genah sané dakén, tur kaptiang digelis ngicénin penampén pinih becik, mangda kawéntenan tukad mawali sakadi jati mula. Mawinan pangrauh sabeh katarkayang nincap ring puncak sabeh sawatara bulan Désémber kantos Fébruari. Winata, Bali TV. Indik uyah krosok anggén pupuk organik, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Jaga Baliné, jaga duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat ita, jaga Baliné. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sang raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, rasa sané becik tur madaging akéh protein ngawinang akéh krama kadaut antuk matumbasan apokat. Ring sajeroning ngasilang apokat sané becik, petani ring Buléléng nganggén pupuk alami, silih tunggilnyané inggih punika uyah krosok. Manut Nyoman Anom Atmanadi, sané pinaka silih tunggil petani apokat ring Désa Bengkel, Buléléng maosang, ring sajeroning ngasilang apokat organik sané luwih becik, dané nganggén pupuk alami, inggihan saking uyah krosok, pamargin inucap sampun kalimbakang, duk sawatara warsané lintang, dané ngawewehin, majeng krama sané jagi arsa matumbasan apokat, mangdané nénten wantah ngutamayang wentuk buah inucap. Nanging, taler mrasidayang uji rasa sadurung matumbasan, santukan manut Anom wénten akéh soroh rasa apokat. Apokat sané kabaosang becik inggih punika apokat sané malengis, téksturnyané nénten madué serat. Kita mempunyai beberapa jenis varietas pohon alpukat, salah satunya adalah jenis mentega yang kita sebut lokalan mentega. Terus ada varietas yang kita sebut namanya Wina, Kendil, dan Wiki. Itu jadi beberapa jenis buah alpukat kami. Kalau omset tergantung buahnya ya. Jadi kita panen biasanya tuh dalam sebulan bisa empat kali, jadi seminggu sekali. Rata-rata sih kita dapat metik itu bisa 100 sampai 200 kilogram per minggunya. Itu tidak menggunakan sistem kimia atau pupuk pestisida kimia, nggak menggunakan. Jadi ini murni organik, kita menggunakan pupuk dari kotoran sapi. Terus kita juga menggunakan pupuk yang murah meriah yang disediakan oleh alam, yaitu garam krosok atau garam wuku kalau di Bali. Jadi kita menggunakan garam ini semenjak 4 tahun yang lalu. Kelihatannya memang sepele, orang takutnya mati kalau pakai garam pohonnya, tetapi saya sudah membuktikan sejak 4 tahun lalu saya pakai garam pupuknya, dimix dengan kotoran sapi. Jadi kesulitan kami sebagai petani alpukat adalah cuaca yang ekstrim. Buah yang kami punya tuh banyak yang rontok sebelum tua, jadi masih muda sebesar bola pingpong udah rontok. Jadi itu kendala kami. Kalau dari segi pemasaran tidak ada kendala, hama penyakit karena konsep saya organik, jadi daun alpukat dicari ulat saya kasih karena konsep saya berbagi dengan makhluk yang lain. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengi mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangrembak Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.